بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقول حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъер дарс тун букӀаралдасан ккола аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул сияралъул дарсаздасан Бадруялъул нилъеца цӀалун хадуб, кин нилъеда гьеб бичӀчӀилеб ва кинал гьелдасан нилъеца хӀукмаби русилел абун, нилъеца гьеб баян гьабулаго. Суал кьезе бегьула суал кьулев чияс. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, цӀехедал асхӀабзабаздехун жив вуссун: «أشيروا علي أيها الناس», ле гӀадамал, жинде ишара гьабейин абун, гӀирги борчӀун караван, жал рагъул майданалде лъугьине кколеб букӀи жинда бихьидал, ва жинца БайгӀатул ГӀакъаба ас-Саниялда ансаразухъа бусараб къутӀиги букӀун, Мадинаялда жанив жив цӀунизе абун, къватӀибехун рагъги кколеб букӀун, жиндие лъазе букӀана ансаразул бугеб ай къасд-ният. Ва Абу Бакар асхӀабас, радияллагьу гӀанхуяс, абураб рагӀи ва гьединго ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀанхуяс, абураб рагӀи ва гьединанго Микъдадица абураб рагӀи аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жинца хал гьабичӀеблъи ансараздасан чи кӀалъан гурого. Абу Бакар асхӀаб, радияллагьу гӀанху, жив мугьажируназдасан вукӀи, ГӀумар асхӀаб ва гьединго Микъдад, радияллагьу гӀанхум ажмагӀин, жалги мугьажируназдаса жал рукӀи. Амма СагӀд бни МугӀазица абидал, аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехунги вуссун, жодоца дуде иман лъунила, Бичасул авараг, мун Аллагьас амру гьабураб бакӀалде айин абун, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьелъ рази гьави. Гьеб букӀана жинца лъазе тӀалаб гьаби ансаразда жаниб бугеб, ай гьезул ният-къасд, живги лъугьинчӀого вукӀине рагъул майданалде, ай жиндие кьураб къутӀиги жинца хвезабун. Балагье, кин аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, къутӀи цӀунулеб бугеб, къутӀи кьураб букӀи хал гьабун, Ал-БайгӀатул ГӀакъаба ас-Сания, ансаралги рачӀун кӀиабизе къутӀи кьураб бакӀалда Мадинаялда жанив жив цӀунилин абун. Ва СагӀд бни МугӀазица, радияллагьу гӀанхуяс, жинца абураб рагӀиялъ загьир гьабулеб букӀи, хӀакъикъаталда къутӀи кье жиб букӀи Аллагьгун цадахъ, Аллагьасде иман лъейгун цадахъ, цохӀо Мадинаялда жаниб абун загьиралда бугониги, кив авараг вугониги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жал хӀадурал рукӀи, жодоца авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цӀунизе ва авараг сабаблъун жал букьараб рагъул майданалдеги лъугьине. Гьелъ Аллагьас Сурату Тавбиялъул 111-абилеб аяталда хъвалеб ккола: بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم. Аллагьас бусанила муъминзабаздасан бичун гьезул напсалги, ай гьезул буцӀцӀиги. Ще напсал цере рахъарал ще гурелъидал, хӀакъикъаталда напс хвезе кьулев чиясго руго буцӀцӀиги кьоларо. بأن لهم الجنة, ай гьезие алжан ай букӀиналдалъун, يقاتلون في سبيل الله, жодоца Аллагьасул нухалъулъ рагъ гьабулел, فيقتلون ويقتلون, ай жал жодоцаги чӀвалел, жалги чӀвалел. Гьеб ккола хӀакъикъияб Аллагьасул нух бугунани, жиндилъ шурутӀал ва гьединан арканал тӀурарал. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъоларо. Гьелъ СагӀд бни МугӀазил рагӀи: «لقد آمنا بك», нижеца дуда иман лъуна, Бичасул авараг, «وصدقناك», нижеца мун ритӀухъ гьавуна, «وشهدنا أن ما جئت به هو الحق», нижеда бихьизеги бихьана мун жиндалъун вачӀараб жо хӀакъаб букӀи, «فامض لما أردت فنحن معك», мун абукьараб бакӀале ниж мунгун цадахъ жал рукӀизе ругин абун. Гьеб рагӀиялъул магӀна ккола, хӀакъикъаталда жинца абураб: «فنحن نسير معك», ниж мунгун цадахъ рилълъине ругила, жодоца кьураб къутӀиялдасаги кӀуди-кӀудиябгун цадахъ. Ва жодоца БайгӀатул ГӀакъабаялда дуе гьабураб къутӀиялдасаги кӀудияб гьеб ккола, жал букьараб бакӀалда Аллагьасул нухалда жал хвезе хӀадурал ругин абун. Нилъеца цебеги бицунана, жакъа къо гьаб къо фитна гӀемераб заман букӀи халабун, жигьад абидал, жигьад абидал. Гьеб жигьад кколеблъи шаргӀияб хӀукму إلى يوم القيامة, къиямасеб къо щвезегӀан жиб нахъе хутӀулеб, амма гьелъие шурутӀал, арканал рукӀизе кколеблъи. Гьеб аят гьечӀо насху абураб аят, амма шурутӀалги арканалги гьечӀого, гӀадамазда кӀвекӀунгутӀиги халги гьабичӀого, кӀоларел гьирал гӀадамазда тӀадги лъун, гьел фитнаялдеги тӀамун, гӀадамазда гьоркьоб фитна бекьейин абун нилъеда шаргӀалъ абуларо. Гьелъие бакӀ букӀине ккола, заман букӀине ккола, гьединго гьелъие къуват букӀине ккола, гьеб нилъеда бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. Аллагьас Къуръаналда жаниб хъвалеб ккола: «بسم الله الرحمن الرحيم. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها». Аллагьас тӀад гьабичӀила жиндир лагъзадерида кӀолеб жо гурого, кӀолареб жо нилъеда тӀад гьабичӀо. Жиги-жуги фаризаяб какилъгицин чиясда кӀолеб гьечӀони эхетизе, Аллагьас гьев чиясда хӀал гьабичӀо гьев чи эхетизе. Гьебги нилъеда лъазе ккола. Гьединанго нилъеда лъазе кколелдасан ккола гӀадамазул иманалда бараб жо гӀемераб букӀи, гьелъ иманалъулги гӀадамазул хал гьабизе кколеб букӀи. Нижеда цадахъ Сириялда цӀалулев вас вукӀана, жакъаги имамлъун жив Дамаскалда жанив вугев. Авалалда, гьеб ккола 20, 21 соналъ цебе, тӀоцебесеб курсалда нижгун цӀалулаго, жигьадго, жигьадин гъов вукӀулан кӀалъалев, гӀолохъанавги вугунани, лъайги дагьаб бугунани, бичӀчӀиги гьечӀунани, гъосдаги ккеларищ цогидаз абураб жо, цинги доб тортин доб, яги цинги шаурмайин доб, яги албайкин добин абун ккеларищ гъосдаги? Ниж рогьалил какдаса нахъ руссулаго аскӀоб бугеб масжидалде инеги ун, общежитиялда нижеда гъов кьижун ватулан. Нижеца гъосул карават гьанкӀезабулан: «قم إلى الجهاد، قم إلى الجهاد, жигьадалде вахъа, жигьадалде вахъа», – ин абун. Руали какде вахъуларев чи жигьадалде вахъулеви, руали какде вахъуларев чи хасали сордоялъ гъазаваталъул рагъалда жив эхетун чӀулевищ аскар цӀунун? Руали какде вахъуларев чияс ракъи къечехӀ эхьулищ? Руали какде вахъуларев чияс шаригӀиял хӀудудал цӀунизе рес бугищ? Ве, цецугидабги нилъеда лъазе кколеб жо гӀемераб жо буго. Цинги цо дагьал къуябат цере регун цо гӀулухъаби гьанир рукӀидал ниж аскӀуре ана дозда, гьеб къалъудехун бухдул ритӀи гьеб рекъечӀеб жо бугин, Къуръаналъул аятги бугин: «بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب», – абун, Аллагьас кӀудо гьабураб жо кӀудо гьаби Аллагьасукьа хӀинкъиялъул гӀаламат бугин абун. Аллагьас кӀудо къибла гьабуна. Ва кинавниги бусурбанчи вуссулеб бакӀги къибла гьабуна, бусурбаби руссулеб бакӀлъун. Гьелъ нилъеда бихьула хулев чигицин рес гьечӀо гуруго, хӀатӀалги къалъудехун вуссун гьавуларевлъи, ай жив вегун гьавулевлъи кваранаб хьибилалда. Абу ХӀанифа имамас радияллагьу гӀанхуяс бицулеб ккола жинца жигила жинде гӀелму малъарав ХӀаммад радияллагьу гӀанхум ажмагӀин, ХӀаммад вугеб авалалдехун бух бехе битӀун жив кьижичӀин абун. Гьединаб букӀана адаб дозул, дол гӀулухъаби, цо рай гӀарабалъул переводазда лъалеб гьечӀоан, цинги амма дагӀбадизе лъалеб бугоан. Гурищха? ДагӀбадизе лъалеб бугоан. Цинги къватӀире ине кколила, байрахъал босизе кколила, масжидалда жанив кин гӀодов чӀулев абун лъаларев чи байрахъги босун къватӀиве арамаха кин вачӀулев, добго байрахъги бахъархъун вачӀулан вехъеги. Неца гьанив вуго херав гьав ГӀали вихьизавуна. Гьагъасухъ балае нуж церелъун Къуръанги накабазда чӀун Къуръан цӀалулев, гьагъабилейин суннат гурищ бугеб? Гьеб ккола унти нилъер гӀулухъабазде ккараб. Гьеб ккола гӀакълу гьечӀолъи, жододаго лъангутӀиги, лъараз малъараб гьабизе жодода лъангутӀиги, гьебги жодолъ гьечӀолъи. Аллагьас нилъ цӀунаги нилъер гӀун бачӀулеб наслуялде гьеб унти ккеялдасан. Ва гьединанго рогьалил какде рахъуларел гӀулухъабаз рарччулел байрахъалги рукӀичӀо. Нилъеда бихьула ГӀабдуллагь бни РавахӀа радияллагьу гӀанху байрахъ босулев вукӀарав ккола. Жиндир цуяб квер къотӀидал цуяб квералъ ккуна, кӀиябго къотӀидал къотӀараб кӀиябго квералъ ккуна, байрахъ цинги ана вортун гӀодове. Рогьалил какде рачӀидал 104 процент гьаниб какда рукӀула, цогидаб бакӀалдаги щал 50 арал херлъиялде регарал гӀадамал. 74 процент, 20 процент гурони гӀулухъаби рукӀуларо. Элгицин цо иман-дин бугел, Аллагьас тӀуритӀараб тайпа. Цинги гьеб дагьаб къокъаги бахъархъун, нилъеца борхулеб гьир букӀуларо, Аллагьасда цере БетӀергьан Аллагь гьалдасаги исламияб дин тӀерен гьабугейин дугӀа гьабулел рукӀи гурого, тӀокӀалъ букӀизе рес бугеби? Кидавцин гьечӀо. Нилъеда нилъерго хӀал лъазе ккола щал нилъ абунха. Нилъеда цо кӀиго вьетнамец вихьанани, 100 тоннаялъул бочка борхизейилан лъугьун нилъ релъанхъула гъозад. Гьединго гъол цогидал нилъеда адги релъанхъула, لا يكلف الله نفسا إلا وسعها, Аллагьас тӀад гьабичӀила хӀал кӀолеб жо гурунанин аятги букӀун, гъоб цӀалулел нилъги рукӀун, нилъеца баччулеб жо нилъеда лъалареб заманалъ. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги лъазе кколеб жо. Рега-рахъун, гӀачи гӀадин ругел чагӀаз, кир ругев, щив вугев абун отчет гьечӀого, исламалъул байрахъ бурхичӀо кидавцин. Цо эбелалъул вас вукӀун вуго. Дов вас ине вукӀун вуго цо вугев вас гӀухьбузда цадахъ гӀиял къавуде. Эбелалъ абун буго васасда: «Вереха, дир вас, мун цӀодорго вукӀа, дол гӀухьбуз тӀокӀцӀарлъулебин», – абун, тӀокӀцӀарлъулебин. Дол тӀокӀцӀарлъиялдаса цӀунее муйин абун. Гьанже васасда дол чӀехӀиял гӀухьбуз, цинги удаманал абулел доз жо малъиларищ? Ас цинги тӀаде вахъун гьавичӀого гӀодокӀаралъуса гьадин кверал регьун гьавулев вукӀун вуго. Хадув цинги рокъове щведал, эбелалъ абун буго васасда: «Щиб, дир вас, цӀар жого лъунищ дол гӀухьбузин?» – абун. Ас абун буго: «Эбел, лъечӀин», – абун буго, амма цо рагӀани абулаани дос. «Щиб, дир васин?» – абун буго, «Гъуждул хала руц бакӀин», – абун. Гьелъел гъуждул халатаз руц бакӀаз, мажгиталда берцинго гӀодор чӀезе лъаларел исламалъул байрахъ бурхичӀо, бурхизеги бурхуларо кидавцин. Исламалъул байрахъ бурхулел чи рукӀана суждаялда чӀарал чи сордуйнан. Нуца цӀале МухӀаммад ФатихӀил къиса, радияллагьу гӀангьу, Къастантинополь бусизе улаго, гьужумалъ улеб сордуялъ досул хъулухъчияс бицулеб буго, мугӀрул тӀугьивеги вахун, суждаялда вукӀанила дов Аллагьасдехун вуссин гӀудилев, БетӀергьан Аллагьин, дуца жиндие фатхӀу кьейин, ай гьагъаб рагьи кьейин абун. ХӀакъикъаталда Аллагьас гъосие гъоб кьезеги кьуна. Гьединаз бурхана исламалъул байрахъ, амма гъуждул халатаз руц бакӀаз бурхараб жо гуро бугеб. Гьеб нилъеда кӀочезе рекъоларо, вацал, амма гьеб буго унти, умматалде ккараб унти, нилъер гӀисяналъги, нилъеда гьоркьоб цӀикӀкӀараб шубгьа-хӀарамалъги, нилъеца кьечӀеб тарбиялъги, чорокълъиялда тӀад, рачлидалъунги гъизалдалъунги нацӀ балеб гӀадин бараб нацӀ буго гьеб умматалда. Гьеб нилъеда лъазе къварагӀулеб жо, нилъ киналго гьелъие гӀайибиял ругел. ХӀакъикъаталда гьеб гьечӀо цо чиясул гӀайиб, кинасулго гӀайиб буго гьеб. Умумузул гӀайиб буго гьеб, масжидазул гӀайиб буго гьеб, мадрасабазул гӀайиб буго гьеб, школабазул гӀайиб буго гьеб, обществоялъул гӀайиб буго гьеб, киналго, киналго нилъ гьеб гӀайибалъе гӀахьалалги руго. Ва киналго цадахъ Аллагьасдехун руссичӀунани, гьеб Аллагь нилъедаса бурхиги щакаб жо буго. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Ункъабилебги, нилъеда лъазе кколелдасан ккола, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жавасисал хӀалтӀизари, ай разведка хӀалтӀизаби. Имамасе ихтияр кьулелдасан ккола, хӀакъикъияб жигьад бугеб маха жинца жавасисал хӀалтӀизаризе, гьезда абулеб гӀарабаз гӀуюнал абун. ГӀуюнал, гӀайн абун, ще, разведчик гьадин балагьулев чи вукӀин хал абун. ГӀараб мацӀ ккола бечеда мацӀ, иццалда гӀайнин абула, разведчикасда гӀайнин абула, гӀемерал жал руго гӀайн абулел. Гьединанго цинги нилъеда лъазе ккола, гъосие ихтияр бугеблъи жинца гъол тӀиритӀизаризе тушбабазда гьоркьоб, жиндиеги загьирлъизе букӀизе, ай гъозул программа, ай гъозул тактика, кин гъол хӀалтӀизе ругел абун, гьединанго гъозул ахӀвалалги. Кидагоцин бегьуларо чиясе жиндир тушман гьитӀинго вихьизе. Нужеца хал гьабе, букьарав чи букьараб спорталде улев вугунани, цин гьев чияс дов чиясул тактика лъазабула, кинаб досул коронный приём абун лъазабула. Имам Шамилил заманаялъ цо генерал чӀвайдал аскӀов вукӀарав мурид вухханила, имамас абунила, мун вуххугейин, хӀакъикъаталда дозул вагъизе лъалев генерал дов гурони вукӀичӀин. Вагъизе лъалев тушман чӀванин абун, рагъухъан вуххизеги вуххуларин. Щай имамас доб абура? Щайгурелъидал неца данде вуго соперникасдехун аскар хӀадуризе кканани, дида дов соперникасул къуват лъазе ккула, ккула гури? Ккула. Дов къуват лъазеги лъачӀого дун рагъул майданалде кин ине вугев, кагӀан къадар аскаралъулги бачун ине вугев? Гьеб жакъа нилъер бугеб унтиялдасан ккула, щив лъалев чи гьев? Цинги гьитӀинаб вирусалъги чи анкьаз вегизавула. Гьеб ккула нилъеда тактика лъангутӀи. ХӀакъикъаталда хӀалтӀизе кколеб куц чиясда бичӀчӀунгутӀиги. Букьараб бакӀалда лъазе ккула тушманасул къуватаб рахъги, гьединго тушманасул загӀипаб рахъги, къуватаб рахъалде къуват хӀалтӀизабизе, загӀипаб рахъалде загӀипаб куцалъ хӀалтӀизабизе, жив гьечӀого вукӀине къуватаб рахъалде загӀипаб хӀалтӀизабун, загӀипаб рахъалде жинца къуват хӀалтӀизабулевлъун. Гьебги буго жакъасеб къуялъ бугеб цо унтараб масъалаялдасан. Амма разведка хӀалтӀизабулаго, гъоб разведка жиб букӀине бегьуларо, жинца тӀаде цӀикӀкӀун балагьал цӀалелъун. Мисалалъе бусани, гъоб разведка сабаблъун цӀикӀкӀун балагь тӀаде бачӀизе рес бугунани, гьеб мехалъ шаргӀалъ биччаларо цӀикӀкӀун балагь тӀаде бачӀулеб жинца хӀалтӀизабизе. Гьединанго тӀад гьабизе, цинги гьелъ тӀад гьабулелдасанги ккула жиб бахчун букӀи. Гьединанго батӀа-батӀияб навгӀалъ, тайпаялъ жиб хӀалтӀизабулеб букӀи. Кинабниги гьеб ккула шаргӀалъ жиб биччан тараблъун гьеб букӀи, васитӀа, нух бачи нилъ нилъер мурадалде щвезе рагъул майданалда, амма чара гьечӀеб гьелдасан бусурбабазе маслахӀат букӀи ва гьединанго гьел цӀуниги, маслахӀаги гьечӀунани, гъолги цӀунулел гьечӀунани, цӀикӀкӀун балагьги тӀаде бачулеб бугунани, гьеб мехалъ шаргӀалъ нилъеда абуларо гьеб хӀалтӀизабейин абун. Гьединанго нилъеда лъазе ккола, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив вахъи цадахъ цогидалгун жинца лъазабизе къурайшазул ахӀвал-хӀал. Жив чӀечӀо, дун авараг вуго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дун балъголъи лъалев вуго, дихъ кашфу буго, кинабго лъалев вуго абун нилъ гӀадинан. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, кинабго лъазавун, нилъер регун рукӀула. Кинабго лъалев досда, тӀаде вачӀулевги лъала досда, улевги лъала досда, кваназе квана регун рукӀина, ахиралда цо жо лъугьун батула, гьеб мехалъ байбихьула гӀодизе. ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, жив вуго хутӀба гьабулеб мехалъ жинца ахӀараздасан, «Я Сарията, Сария, ал-жабала, жабал», абун, «Ле Сария, мегӀералда нахъасан тушман вачӀулев вуго, мун кантӀейин», абун. Мадинаялда вугев ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, гьаракь гьабуна, Мадинаялдаса чанго километраялъ къватӀивехун вугев аскаралъул бетӀерасдехун, амма жинца инкар ккуна, жинда лъалароанин абун чӀана, ва букӀана Аллагьас гъосие рагьараб кашфу. Ва гьелдаго цадахъ ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, хъвалеб кагъат ккола аскаралъул бутӀрузухъе: «Нужеца жиндихъе хъвайила нужер аскаралъул гӀибадат, каанни аракум, дида нуж рихьулев гӀадинан». ТӀалабги гьабуна кинабго, ва жиндир хасав хал гьабулев чиги вукӀана ГӀумар асхӀабасул, радияллагьу гӀангьуясул, МухӀаммад бни Маслама абун, хасав чи, гӀадамасда лъаларев гъосда гурунани, бакӀ-бакӀалда ругел вулатазда хадув контрол гьабулев, кинаб гъозул яшав бугеб, кинаб гъозул хьвади бугеб, гӀадамасда гъов лъалароан ГӀумар асхӀабасда гурони, радияллагьу гӀангьуясда гурони. Нилъ гӀадин гьечӀого рукӀине, динияв бетӀер вачӀулев вугури машгит бацӀцӀад гьабулев, дунявияв бетӀер вачӀулев вугунани нухал рацӀцӀад гьарулел. Гурищха? Цо хӀаким вачӀулев вугилан рагӀани магӀарухъе, нухахъ гӀебеде рукӀина къандалъаби мусоралъул бакӀарунлъун рихьизе гьалханищ лъикӀал лъимал. Машаллагь, гурищха? ХутӀараб маха тӀутӀазабусунги букӀинарищха доб? Гъодин гьечӀого рукӀине нилъ гӀадинан, досул хасав чи вукӀана МухӀаммад бни Маслама, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин, дол вулатазул гӀагарлъиялде шакдарулаанила дол бутӀрул гъозин доб дубе кьулеб буго, амма дол лъидаго лъалароанила ГӀумар асхӀабасда гурони, радияллагьу гӀангьу. Амма дов ГӀумар асхӀаб чӀечӀо, дун балъголъи лъалев, дун кашфу бугев, дун бихьулев, дун гьабулев, дун дадинав абун чӀечӀо, дос хал гьабуна киса-кирего чи ритӀун, цин-цин дол кашфабиги хъодулев тӀарикъаталъул тӀухьдузда кьерхулел гӀадатги букӀулинав. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьединаб контроль букӀине ккола цере ругел бутӀрузул, нахъа бугеб рагӀияталда зулму гьабизе букӀичӀунани нахъ ругез. ГьечӀунани гъол зулмабаз тӀаде бачулеб балагь гӀемераб букӀула, къуйдаса къуйде умматалъулъ биххиги букӀула. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гъодин гьечӀунани, нилъехъе тӀаде чи хьвадариялъ цо садикъав вачӀаниги жакъа 10 ритӀухъав гуресул заман буго гьаб. Жал-жал жодор-жодор маслахӀа бихьун хьвадулеб, гьеб махалъ нилъ нилъер хӀакъаб жо нилъеда лъаялде щоларо, нилъги лъугьула цинги нилъ сабаблъун, цогидазда зулму гьабиялъе сабаблъун. Гьебги нилъеда кӀочезе рекъоларо. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив вахъула жинца хал гьабизе. Жинда вацула цо агӀрабав вачӀине чудаги рекӀун. Жинца абула гъосда, цинги Къурайшазул кан къадар вугев абун. Гъос абула бициларила, цин нужеца нуж киса абун бицун гуруго. Аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жодоца бицилила, дуца бицейила кан къадар вугев абун. Гъос бицула, гӀага-шагарго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, хал гьабула, варани цо фуланаб къадар, цо варани фуланаб къадаралъ ккуне гӀула. Цинги хал гьабун, аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гъоз хъулеб вараниялъул къадаразул халги гьабун, 900-ялдаги 1000-ялдаги гьоркьов чи вугин абун. Гъол улаго цинги аварагасдехун вуссун абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьанже бицейила жинда нуж кисайин абун. Аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, нахӀну мин ма, нижила лъедаса ругин абун. Лъедасан гьереси гъоб кколароан, ниж лъедаса ругин абун. ХӀакъикъаталда инсан кинавго лъедасан гурищ вугев гьавурав? Гъолда абула гӀарабаз таврия абун. Таврия ккола, ай, жинца гъобго цинги рагӀи хӀалтӀизаби гьереси кколареб куцалъ, ниж лъедасан руго. Ай, ниж рачӀараб бакӀ лъедасан руго. Инсан гьаб дуниялалде вачӀарав лъедасан гурищ вугев? Цинги лъугьула дов ургъизе дов гӀарабав, ГӀиракъалъул маиш гъоб, Шамалъул маиш гъоб, кинаб гъобин абун, аварагги ула, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьединанго нилъеда лъазе ккола нилъ ругеб бакӀ хал гьабун, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, тасарруф, гъос гьабураб жиб кӀиде бикьулеблъи, сахӀихӀияб хӀадис хал гьабун Бадруялда хурхараб. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, доб гъуялда аскӀов чӀезе лъугьиндал, Ал-ХӀабаб бни Ал-Мунзирица аварагасдехун аби, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун: «Бичасул авараг, гьеб вахӀюялдалъун дуде амру гьабураб бакӀищ, яги дурго раъюйищ гьеб бугеб?» абун, ай сиясату шаргӀияб сиясайищ гьеб кколеб дуца тӀаса бищараб? Аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, вахӀю гурила, сиясату шаргӀиялдасан жинда бихьулеб бугин абун. Ал-ХӀабабни Ал-Мунзирица абула, гьаб гьеб бакӀ гурин абун. Нилъер лъикӀаб бугила фуланаб, дозде гӀагараб гъуйдаги чӀун, киналго гъуял ганчӀил цӀезаризе дозие лъин гьечӀого букӀине, нилъ лъин гьекъулел рукӀине, дол къечун рукӀине рагъул майданалда. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, долде рещтӀани? РещтӀана. Аварагас абичӀо, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, дун авараг вуго, дуца кӀалданде баче, дун лъидал командир вугев, босс абуниле? АбичӀо. ХӀакъикъаталда нилъецаги мушавара гьабизе бегьула. ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, мушавара гьабуна, Абу-Бакар асхӀабас мушавара гьабуна, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин, цогидаз мушавараби гьаруна, ай, гӀакълу дандбай гьабуна, живго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, мушавара гьабуна. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Нижедаго цо лъикӀал гӀадамасан цояс абуна, жинца жинда жо абулев чи вугеванани, гьесие гӀарац кьелаанин абун. Жинцев чияс, амма жинда гьеб абуларил. Хасго нилъер гьеб абуларо, я динияб, я дунявияб цо хӀакимлъуде чиналде чи вахъараб мах. Гьеб махалъ ва бабай рукӀулещинал цинги зурмакъалабиги, къебелъалабиги, цинги лъица щиб гьабулебиле лъалареб. Гьеб битӀун букӀулебиле? Кидавцин букӀуларо, гьеб жо адаб кколаро кидавцин. Адаб буго нилъеда малъулеб кин нилъ хьвадилев абун. Гьебги кӀучезе рекъоларо. Гьелъелъе фукъагьазул гӀемераб тафсил буго баян гьаби, нилъ жинде жанире лъугьулел гьечӀел. Гьединанго нилъеда лъазе ккола гьеб Бадруялъул къисаялдасан Аллагьасдехун руссун хӀелиялъулги, гьединанго ал-истигӀана бигьи, Аллагьасдалъун кумек тӀалаб гьабиялъулги агьамият кӀвар. Агьамият кӀвар. ХӀакъикъаталда гьеб ккола жакъасеб къуялъги нилъее къварагӀараб, амма нилъ гьеб рахъалдасан чӀуруго ругел. Щайин абунани, гьелъие асбабал руго, нилъеца кколеб жо шубгьаяб букӀи, хӀарамаб букӀи, бихьулеб нилъеда мункаратал рукӀи, рекӀел къасават букӀи, бицулеб гъибат-бугьтан малаягӀни букӀи, ва цо-цогидабги гьелъ нилъ руго мехтун. Мехтунха. Рукьуца мехтарав вигьула дой ячидал, цинги гьединанго гӀаракъица мехтарав вигьула, цинги долъул цинги къуват тӀаса индал, амма дуниялалъ мехтарав вигьуларо, мехтарав гурев чиги нилъеда жакъасеб къуялъ цинги дагь гурунани мехтичӀев, мехтарав гуруго, гӀемерисе мехтарал гьел гуруго нилъеда рихьулелги гьечӀо. Ва суал кьезе бегьула, аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, Жабраил малаикги вачӀун бихьизавун букӀун бугеб хӀалалъ, гьанив фуланав чӀвазе ву, гьанив фуланав чӀвазе ву. Аварагас абухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абухъе, гъобги хадуб кколеб буго, дуре гьанире ккечӀого бихьизабураб бакӀалда. Живго аварагасги, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абулеб буго: «Каанни анзуру иля масариил къавм», дун балагьулев гӀадин вугила гъов къавмалъул бутӀрул чӀвал бакӀалдейин абун, суал кьезе бегьула, гьединаб баян кьегун цадахъ, ще авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив гӀодулев вукӀарав? Ще авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив Аллагьасдехун вуссун хӀелулев вукӀарав? Жиги-жуги жиндир кӀигъажалда бугеб чухъа гӀодобе буртун, Абу-Бакар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, аби: «Я, Бичасул авараг, мун дурго напсалда гурхӀайила, Аллагьас дуе къутӀи кьечӀищин», – абун. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьесдехун аби, живила къутӀи кьуниги Аллагьасул лагъ вукӀиналда тӀасавуларин абун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, лъалеб букӀана жиндие наср, бергьенлъи букӀи. Гьединанго жинца ритӀухъги гьабулеб букӀана Аллагьас жиндие кьураб къутӀи щибго щаклъи гьечӀого, жинда лъалеб букӀиналъ Аллагь вукӀи халабун, ла юхлифул мигӀад, жинца кьураб къутӀиялъе жинца хилиплъи гьабуларев. Амма дугӀаялъулъ авараг лъугьи хӀелизе, гӀудизе ва жинца Аллагьасдехун руссун кверал ритӀизе, ай, цинги Аллагьасда цере жинца кверал ритӀизе, гьеб букӀи лагъасул вазифа иш Аллагьас жив жиндие гӀоло вижарав, ва гьеб букӀиги хӀакъикъаталда лагъасе жиндие Аллагьасул рахъалдасан насру, бергьенлъи, гьединго букӀараб амру иш щвезе къваранани, жинца Аллагьасда цебе бихьизабизе кколеблъиги. ХӀакъикъаталда инсан Аллагьасде гӀагарлъичӀев вуго, цинги гӀубудият абулеб, цинги сифаталъ гӀадинан. АхӀмад ар-РифагӀияс абулеб рагӀи ккола, радияллагьу гӀанхуяс, Аллагьасде улел нухалила цӀунугила гӀадамал, цинги хӀанкъариялъулъ ругел цо нухни хутӀизегӀан. Гьеб щибин абунани, инсанасда живго гӀодовегӀанавлъун вихьи, гьединанго инсанасда живго Аллагьасул лагълъун вихьи. Гьелдаса кӀудияб инсанасе щибго сифат гьечӀо. Гьелъие инсанасе къварагӀулеб ккола хасго сордо кӀудемаха жив радакьеги вахъун жив Аллагьасда цеве хӀели, Аллагьасда гьарде, кинаниги чи кьижараб заманаялъ, гьелъ ал-Имаму ШагӀранияс хъвалелдасан ккола Ал-Анвару ал-Къудсия абулеб тӀехьалда, жинца гӀажаиблъи гьабулила лагъасда, Аллагьасул рахъалдасан муцӀби рагьидал жив кьижулев, гьединанго муцӀби къайдал живха вахъизеги вахъун гьардулев. Бищунго лъикӀаб заман чияс жиндир гӀубудият Аллагьасе загьир гьабизе гьеб ккола радакьа гӀуж. ХӀакъикъаталда гьеб ккола кутакалдасан баракат бугеб гӀужги, хасго сордо кӀуде махал чияс жиндасан пайда бусизе кколеб. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Гьединанго нилъеда лъазе ккола цо-цо Аллагьас тӀаде риччалел балагьал. Гьединанго Аллагьас нилъеда тӀаде тӀамулел цинги хӀалбихьалаби, гьеб букӀулеблъи Аллагьас нилъелъ гӀубудият лагълъи загьирлъизеги, нилъ жиндехун руссизеги. Нуца халабе, чанго чи вукӀула ресалда вугев, сахлъиялда вугев, амма цо унтукье ккедал, жив гьаб унтиялда сахлъани жинца какал разе руго. Жив гьаб унтиялдаса хвасарлъанани, жинца цинги фулан-фуланаб лъикӀаб гьабизе буго, кӀалал кквезе руго. Жив гьаб унтиялдаса хвасарлъани, фулан-фуланаб гьабизе буго абун жив лъугьулев. Амма жив сахлъун хадув, къасават жиндилъ бугунани кӀиабизеги жив добго мазгьабалде вуссулев, доб цебехун букӀараб сценарияги жинда кӀучулев. Нижеего бицараб ккола нижее дарс цӀалулев доктор ХӀасан Ал-Къари абун, ай цӀалулев вукӀарав доктор ХӀасан Ал-Къари абун профессорас Дамаскил университеталда ниж цӀалулаго, дагӀваталъ Япониялде арав цуяв, ниж гьев чиясул рукъуре щвана, гьедин хьвадулев чиясул однокомнатный секциялда вугоан гьев чи, амма гьев чи щвечӀеб бакӀ дуниялалъул рукъуб гьечӀоан. Япониялдаса гъов нахъ вуссулагуйила самолеталда, дова нахъа Къуръан цӀалулев вукӀун вугила гъов. Цинги гъов самолет воздушный ямаялде жанибе ккедал, ккезегӀан цере Стюардессаби рукӀанила, цинги хъулухъалъе чӀарал дол руччаби виски абун гӀаракъи баччулел, дура тӀад ругезе гьекъезе. Воздушный ямаялде жанибе гъоб самолёт ккедал, цееги ячӀун цуялъ ахӀиги гьабун абунила жинда: «Молись, молись!» Цинги дугӀа гьабе, дугӀа гьабе английскиялъ, жинца гъолда абунила Аллагь вугойищинавун. Вуго, вуго, вуго абунила гъолъ, дугӀа гьабейин абун. Гъоб ямаялдаса къватӀир ручӀидал кӀиабизеги гъобго жо барччизе лъугьанила. Гьединго МухӀаммад СагӀид Рамадан БутӀияс, рахӀимагьуллагь, дарсида бицараб ккола, Аллазикъиялда жив дарс кьулев вугев заманаялъ жив Дамаскалде нахъ вуссулаго, жодор автобусалда рукӀанила 35 ярияздасаги яри абулел, бищун квешаздасаги квешал абулел атеистал, 35 атеист. Жодор автобусила гӀаздадасан хъущтӀизеги хъущтӀун ине-хъине букӀанила ГӀасагӀуркье. Бищунго дол атеистазул квешазул квешав бакьулъеги кӀанцӀун лъугьанил ахӀдезе: «ДугӀа гьабе, вацал, дугӀа гьабе, нилъго балагьаздаса хвасарлъизе», – абун. Хадуб цинги доб балагьалдаса хвасарлъидал Дамаскалде щведал жив-жив чи жинди-жиндир мазгьабалде рещтӀанил. Гьеб ккола инсанасда жаниб бугеб фитрат, амма рахъдаца жиб бахчун бугеб зуагьир. Гьури бахъидал гьуриялъ кунчӀи кьулеб бугеб, доб гьури сун ккедал кӀиабизеги рахъу тӀаде бачӀун жиб бахчизавулев вугеб. Гьелъ инсан вукӀизе ккола гъодинаб заманаялъ жинца пайда босулевлъун напсалде данде вагъизе, дугӀатал халкъ исламалде ахӀулел чиги рукӀине ккола, гъо момент жодоца хӀалтӀизабулевлъун, гъов чи жодоца битӀараб нухалде цӀазе. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Ресалда цо чи вугунани, хӀакимлъуда цо чи вугунани, сахлъиялда цо чи вугунани, гьитӀинаб къоялдаса нахъе динияб бичӀчӀиги дов чиясе щун гьечӀунани, дов чиясда бицун хабар нилъеда досул угьрибе инабизе кӀоларо, цо Аллагьас тӀовитӀарал цо надирал гӀадамал гурунан. Гьеб буго ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялдаги хъвалеб, гьелила гӀурул ганчӀал гӀадинасел чи рукӀулила жанибе хӀекки гуларилан. Нилъеца щиб гьабилеб? Довго чиясул цо заман букӀула вас хвараб. Довго чиясул цо заман букӀула эбел хварай. ГӀурмуялъ жив хьихьарай хвезегӀан ичӀго муцӀалъ угьривги ваччарай. Дов чиясул букӀула вац хвараб заман. Дов чиясул букӀула эмен хвараб заман, дов заман нилъеца использовать гьабе. Нилъеца гӀемерисез добги кин использовать гьабулеб? БукӀдире щвараб маха, дир цо фуланаб къварагӀел бу, дуца къварагӀеларищ? Дир цо фуланаб, цинги фуланаб къайи буго, доб къайи бачӀизе кумек гьабиларищ? Дов чи хвасарлъиялъул ургъел дагьазе гурони букӀуларо, кидадай дой кквезе щвелайин абун гуро. Гурищха? Нилъер чунтби нилъеца цӀезариз. ТӀуцевесеб эрга букӀине ккола дов чи доб балагьалдаса хвасарлъи. ЦохӀо нилъ нилъее къварагӀараб жоги щун и мурад гуроха. Мурад дов чи жужахӀалъул цӀаялдаса хвасар гьавизе нилъеда кӀве. Гьеб абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «АскӀу сабгӀ беде жаназа улаго гьаб лъи жаназа?» абун цӀехедал, ШагӀрави абун Египеталъул гӀалимчияс бицулеб буго, рахӀимагьуллагьас, хвезегӀан цебе. Аварагасда абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, ягьудиясул жаназа бугин абун, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀуданила, гьаб напс бугин жинда хвасар гьабизе кӀвечӀого жужахӀалъубе улеб бугин напсин абун. Чан жакъа нилъеца бусурбаби риччан туй ругел гьединан? Чан нилъеца жакъа бусурбабазул наслаби риччан туй ругел гьединан? Жив-живасе, дунги дир хъизанги дир лъималги. Дунги дир хъизанги дир хъизамалъул магӀишатги лъималги. ХутӀаразул нилъее ургъел гьечӀо, хӀакъикъаталда нилъеца кӀалалъ аварагги вукьула, нилъ гъосие гӀоло хвезеги хӀадурал руго нилъ кӀалъалел рукӀигун цадахъ. Нуеца халабе, кинаб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул ракӀунти бугеб букӀараб жиндир умматалда тӀад. Ва кинаб букӀизе бугеб махӀшаралда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул жиндир умматалда тӀад. Авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам уммат хвасар гьабулев вугеб заманаялъ, цо кӀудияб гӀурги бачӀун, гӀурул рагӀалдаги чӀун, цояв вугунани ихтилат кепалда гъанкъун улеб, умматалъухъги балагьун жинца ахӀи-хӀурал гьарулев, кинаб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул гъов чиясдехун букӀине бугеб бербалагьи, кинаб букӀизе бугеб? Доб цояб гӀурул рагӀалда цояв лъугьулев вуго цо кечӀ ахӀизе. Гьаб цояб рагӀалда цояв лъугьулев вуго диниял макънал гьаризе, гӀуруца улеб умматги буго, нилъер мисалги буцинги, кӀиго пожарный машинаялъул мисал. Цояб пожарный машинаялда жаниб тӀинкъурги бачуна, цинги ха цоял ругел рукьул кечӀги биччан. Цояб машинаялда жаниб цояв вугев, цогидаб диниял макъналги рачун, дол макъназухъанего гӀитӀ бачулев. Цинги умматги бугеб къуйдаса къуйде инеб жагьиллъиялъулъеги, умматги бугеб къуйдаса къуйде инеб питнаялдеги, ва жив-живго цинги машинаялда гӀодукӀаразеги жодорго масалихӀал гурони гъозе цогидазул ургъелги гьечӀеб. СагӀат рикӀкӀун дов цоясеги щулеб буго гӀарац МЧС-алдасан. СагӀатал рикӀкӀун гьав чиясеги щулеб буго гӀарцал, чанги фонограммаялда гьадин кӀичӀардизеги кӀичӀардун, ана бусун гӀарацги, умматалдаги абуна: «Гудбай, гудбай, рехерилъайин», абун. Гури бугеб? ГьечӀищ гьединан? Я. Бугеблъидалха. Нилъеги къварагӀун буцинги уммат эхетизе, рекъаб, гӀинкъаб уммат, гӀинкълъи улеллъунги рукӀине, рекълъи улеллъунги рукӀине, камилал лъикӀаллъунги рукӀине, нилъедаги гьеб къуйдаса къуйде квеш ккун гурого лъикӀлъиялде улебги гьеб бихьулеб гьечӀо. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазе кколеб жо. Гьелъ Аллагьас тӀаде риччалел балагьал цин-цин рукӀула жиндир лагъ, жиндир БетӀергьанасде вуссизе. БетӀергьан Аллагь, мун гурев тӀокӀалъ дун кӀанцӀизе бакӀ гьечӀоха, БетӀергьан Аллагь, мун дида гурхӀайин абун. Нижеего интерес кьула чанги гӀараб улкабаз гӀебеде цо-цо фитна бугел бакӀазул, цинги ха, цо-цо гӀолохъана ясал рихьула ахӀделел. Цинги, «Айюгьал муслимун, ле бусурбабила, нуж кирила ругел?» Цинги, «Ва ГӀумара!» гьин ахӀдулей рихьула гъой. КӀазги гьечӀого. Дол бусурбаби хвана, дир диналъул яц, дур кӀаз буртараб къуялдаса нахъе. Дуца лъидал дол гьарун вугел, гурищ вугеб? Дуца гьарун удал, дур кӀаз букӀараб анани, дой Хадижати радияллагьу гӀанхаялъул гӀадинан, ГӀайшати радияллагьу гӀанхаялъул гӀадинан. Гьединанго дур эменги вукӀарав анани, цинги ха дозул умумул гӀадинан. Дур бетӀергьанчиги вукӀарав анани, ГӀусман асхӀаб гӀадин радияллагьу гӀанху тӀаде бугъатал кӀанцӀидал, жиндир хъизан Наилатица радияллагьу гӀанхаялъ жиндехун цинги абидал, дол бугъатал тӀаде кӀанцӀарал чи гъов чӀвазе абун ГӀусман асхӀаб радияллагьу гӀанху дурехун Руссиялде хьуллъун, жинца цо бетӀералдасан рас гӀицӀ гьабилищила, чӀужугӀадамалъул гӀаврат бихьунги рас бихьун дурехун руссун чӀелиндалин абун. ГӀусман асхӀабас щибила абурав радияллагьу гӀанхуяс? Досда лъалаан дол гьеб мацӀ бичӀчӀулев чи дол гьечӀеллъи, жинца абуна, дуца цо рас баккизегӀан жиндие жив 100 лага къутӀун хвезе бакӀинин абун. Гьелъ мун гьечӀо, дуцаги дов ГӀумарги гьавичӀо, ГӀусманги гьавичӀо. Гьанже киса дуца гъол ралагьулел ругел? Гъол гӀезаризе ккола гъол. Нилъеца гъолги гӀезаричӀого ГӀумарги вукӀинищ нилъе? Нилъеца гъол гӀезаричӀого ГӀалиги вукӀинищ нилъе? Нилъеца гъол гӀезаричӀони Абу Бакриги вукӀинищ нилъе? Абу Бакрил нилъер Абук лъугьула. Цинги ха, ГӀалил нилъее Алик лъугьула, МухӀаммадил нилъее мага лъугьула, дол гьарурал цинги патия йикӀула, цинги ва бусурбаби абун ахӀдия щиб кьезе вугеха? Кьезе вугевила? КӀидавцин кьолар. Гьаб заман буго киноартистазул заман. Артистлъи жакъа къуялъ гъо факультет нахъе бахъизе бегьула. Гьанже цӀаличӀониги артистал руго. Меседиласул МухӀаммадихъе, цин кӀудияв валиясухъе, шайихасухъе цояв вачӀула, жиндир васасе бокьун бугила мантӀикъ цӀализейин абун, логикаялъул тӀохьдул. Ос абула, цӀализе кколарила, дир вас, цӀализе кколарила, гьанже эбелалъ гьарулеб махалъго элги цӀалун рачӀуйла элин абун, цадахъго тӀунчӀурукъого элги цӀалун. Гьанже артисталги гьаризе кколаро, гьанже гьаруралго рачӀула гъол, эбелалъго гьарунго рачӀуйла гъол, гьечӀиле руго. Хасго дуниялалда хурхараб жоялъулъ эзда жо малъизе кколаро, жундулгицин эз къуниги гьарул. Гьеб нилъеда лъазеги ва гьединанго бичӀчӀизеги кколеб жо. Нилъее къварагӀанани, хӀакъикъаталда нилъ хвасарлъизе балагьаздасан, нилъ рукӀине ккола нилъеца гӀубудият, Аллагьасе лагълъи абулеллъун. Гьелъ Аллагьас нилъелъ къасават беридал цин-цин балагьал тӀаде тӀамула нилъ рурчӀизе рукӀизе. Ва нилъер хьулалги жинца руссизаризе рукӀине, гьединго нилъер пикруги Аллагьасул гӀазамат кӀудулъиялде ва Аллагьасул къудраталде, ва нилъги рукӀине нилъеца Аллагьасда цебе загьир гьабулеллъун нилъер загӀиплъи. Ва гьединго Аллагьасдасан цӀуни тӀалаб гьабулеллъун кинабниги фитнаялдасанги, кинабниги балагьаздасанги. Ва гьелъ гӀубудияталъ нилъ рачула кире? Аллагьас амру гьабураб гьабиялде, нагью гьабураб теялде. Жакъа къуялъ нилъелъ лагълъи гьечӀолъи ккола нилъеда хӀалалаб щиб жо, хӀарамаб щиб жо абун лъангутӀи. Жакъасеб къуялъ нилъелъ гӀубудият, лагълъи гьечӀолъи ккола, нилъеда нилъ Аллагьасул лагъзал рукӀи бихьунгутӀи ккола, нилъ цоял цоязда тӀад чӀухӀдаризе лъугьи. Хасго дагьа-макъаб материя щвараб махалъ инсанасда жив вилълъине лъаларевлъун жив вукӀи. Нижер районалда буго гьадинаб цо къиса. Доб хӀурият бахъудаса, большевиказ, меньшевиказул буцӀцӀиги бахъун цо-цо мискиназухъе кьедал, цинги цо мискинав чудаги рекӀун ине вукӀанила. ГӀурмиялъ мискинлъуда букӀараб рукъ гъозул. Гьанже цинги гъо цо рагӀи абизе лъали гӀадамалда чуги тункизабун анила. Гъолъ гъосдасан абураб рагӀийилан абула, букӀичӀеб рукъубе рекъечӀеб къулгьу, нухда битӀун билъа бетӀергьанчи хвадин абун. Гурищха? Жакъа къуялъ нилъ гьедин руго. БукӀичӀеб бакӀалдасан цо жоги щун, цинги бубудизе лъугьун жо кколаро, букӀичӀеб бакӀалдасан хвелги бачӀун цо къуялъ нилъ рес гьечӀо доб хвалица тамахги гьаричӀого. Тамахги гьаричӀого. БукӀула доб дагьаб заманаялъ, амма хвалил чапар тӀаде вачӀидал, надалда гӀетӀ баларев чи вукӀулар. Надалда гӀетӀ баларев чи. Гьелъ Аллагьас кинавго гьев къуялъ рухӀ иманалда бусун улевлъун ватаги, улеб гӀамалалде Аллагьас нилъги тӀуритӀаги, гьеб нилъее жакъасеб къуялъ къварагӀаралдасан. Гьединанго нилъеда лъазе ккола, асхӀабзабазе бачӀараб кумек Аллагьасул рахъалдасан бергьенлъи, Бадруялъул къуялъ рещтӀарал малаикзабиги рачӀи, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, тӀуцеве, хадур асхӀабзаби жал ракӀ-ракӀалъ жал Аллагьасдехун руссун, жал хӀелиялъ. Гьеб Аллагьас Къуръаналда жаниб рехсулеб буго Суратул Анфалалъул 9-абилеб аяталда, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. «إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم». Дуца рехсейила, МухӀаммад, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ай нужеца Аллагьасдехун ахӀиги бан, Аллагьасдасан кумек тӀалаб гьаби. «فاستجاب لكم», Аллагьас нужее жаваб гьабиги. «أني ممدكم», жив цинги гьав вукӀиналдалъун нужее къуват кьулевлъун, بألف من الملائكة مردفين», ай, кинабниги яргъид гӀуцӀарав 1000 малаикасдалъун. Гьеб кинабго аварагасеги асхӀабзабазеги кьураб букӀана, Аллагьасдехун руссун хӀелиялъулги, гьединанго жодоца Аллагьасдехун руссун жодоца гьабураб гӀубудият, лагълъиялъги жодое кьураб натижа, сущность. Нилъеда бихьулеб буго, доб гӀубудият лагълъиялъги Аллагьасдехун руссун хӀели гьариялъги гӀиззат, мажд, тӀадегӀанлъи кьураб киниги, къосиялъ инсан гьавулевлъи хублъунги, инжитлъинлъунги, гӀодовегӀанлъунги. Амма гьеб щвезе кканани щиб къварагӀулеб? Гьаниб цо кӀиго къиса бу нилъеда лъачӀого гӀолареб. Жакъасеб къуялъ нилъер дугӀаби халатал рукӀула, амма къабул гьарулел дугӀаби дагьал гурони рукӀулар. Нижеегоги лъикӀал чагӀаз бицараб къиса кколеб. Цо гьалмагъас цо гьалмагъ вачула цадахъ, налъухъ гӀарацги бусизе тӀамун, Басра абулеб шагьаралде даран-базар гьабизейин абун. Гьанже гъо Басра абулеб шагьаралде даран-базар гьабизейилан улаго нух бакьулъе щведал, ав гьудуласе къварагӀула гъов цадахъ вачарав чӀвазеги чӀван, гъосул кинабго буцӀцӀи-фал жиндиего бусиз. Гьанже гъо гьалмагъас абулеб бу гьудулас гъосдехунги вуссун: «Дуца жу чӀвазегӀан цеве цо кӀиго ракагӀат какил базе щейила толаревин», – абун. Гъос абула телин абун. Суждаялде арав гъов тӀаде бетӀер бурхулеб гъос букӀичӀила гӀемераб гӀудиялъги хӀелиялъги Аллагьасдехун вуссун. Цо заманиялъ хьулбудасан речӀчӀун жуги чӀванила, асдаде ярагъги битӀизабун вукӀарав асул гьалмагъ асухъа жу бахъизе къварарав. Гъос абунила гъосдехун: «Ле, чин, мун щивили бицейин», – абун. Гъос абунила: «Гьеб дур дугӀаялъе жаваб гьабизе витӀарав малаик вугин», – абун. Кинабха гъов чиясул хӀели букӀун батил? Гьединаб букӀине ккола дугӀа къабуллъизе кканани хӀели. Дов сейф цӀурал долларалги ругунани, кӀиго этаж долъул бугема сейфалъул тӀасияб рахъалда, гъуркьияб рахъалда цинги щуазарилазул багӀарал кагътазул пачкабиги ругунани, цинги дов чиясул мех-меха обанкротить гьавун Аллагьас дов гьанкӀезеги гьавулев гьечӀунани, хӀалбихьиялъе кьураб сагълъиги бугунани, дов чиясул квер-кквеги цин букӀула гьадинан, хочешь дай, хочешь не дайилан. Гурищха? Гьеб букӀула досул бугеб жоха. Но зато у меня сейф есть илан. Гьадинаб дугӀа къабуллъизе рес бугебила? Кидавцин гьечӀо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ жакъасеб къуялъ абула цӀад гьари Аллагьас къабул гьабуларила. Щейила гъо бугеб? Щайгурелъидал нилъер умумузул заманаялъ, нилъер умумузда лъалаан цӀад бачӀунани, Ростовалдасан, Краснодаралдасан КамАЗаз жодое ханжуцӀан барччуларевлъи. Ве барччизе магӀарухъе асфальт тӀурал нухал гьечӀеблъиги. МагӀарухъе барччулеб жо букӀана хӀамуз, чуяз, цӀан, гьединго нарт. Гьебги дагьа-дагьаб жо гӀемер гьебги гуреб. Бищун къимматаб жо цӀан жакъасеб къуялъ Хасавюрталда гьугъура къандалъаби цӀун-цӀун ричулел ругел, бусулев чиги дагьал гурони рукӀуларе, эбги цӀакидаде щвезе гурони эб гӀемерги бусуларе. Гурищха? Домаха бищун ценный жо букӀана цӀан. Жакъасеб къуялъ доб цӀад гьари, кин нилъер къабуллъилеб, дозул къабуллъаниги, доз киназго черх чурун рахъулан дол. ХӀайванал рачун, лъимал рачун жодоца жодор гӀубудият лагълъи Аллагьасе загьир гьабизе. Жодор мискинлъи Аллагьасе загьир гьабизе. Дозие тӀукӀалъ дозие рес букӀичӀо, нухги дозие букӀичӀо. Нухги дозие букӀичӀо. Ва гьединан гурунани рухӀ хвасарлъизе дозие бакӀги букӀичӀо. Гьелъ дозул дугӀа батӀаяб букӀана. Жакъа нилъер дугӀа КамАЗаз баччулев гъобги букӀун, Анкь-анкь, микь-микь, кьичӀ-кьичӀ къандалъун нахъеги лъун букӀун. БагӀараб кунчӀого хъахӀаб гурони куйнарила нилъги лъугьун рукӀун. Нилъер доб салатул истискъа, цӀад гьариялъул как дозул гӀадинасеб букӀинищ? БукӀуларелъидал. Гьелъ кинабго жо ккола, вацал, нилъедасан бахъулеб жо. ГӀубудият лагълъиги нилъедасан бахъула. ХъулухӀелиги нилъедасан бахъула. Аллагьасе таваккалги нилъедасан бахъула. ЧӀухӀиги нилъеца кьара абураб нилъерго черхалдасан бахъула. Нилъ руго матӀу гӀадинасел чи. Нилъеца бацӀцӀад гьабунани, Аллагьасул рахъалдасан рачӀулел фуюзатал анваралги загьирлъулел, бецӀлъизе танани, нилъее жиндасан бецӀлъи гурунани, нилъее жиндасан щибго бихьи кантӀиги нилъее жиндасан щолар. Гьеб жакъасеб къуялъ нилъеда лъазеги, гьединанго нилъеда бичӀчӀизе кколеб жо, нилъ гьечӀого рукӀине, ай, цинги бокьу-бокьухъе цебе кку-ккухъе нилъеца нилъер амру-иш нухда бачулеллъун. Гьединанго анкьабилеб ккола Аллагьас малаикзаби аварагасеги, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасеги, гьединанго асхӀабзабазеги жинца квербакъиялъе ритӀи. Гьеб ккола Аллагьасул рахъалдасан бугеб мугӀжизат. Гьеб нилъеца цӀалухъе Къуръаналъул аяталдаги бугеб, Суратул Анфалалъул 9-абилеб аяталда: «إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم», ай жив вугила жинца нужее кумек гьабулевлъун, квербакъи гьабулевлъун, «بألف», 1000 «من الملائكة مردفين», цоцазда нахъ рачӀулел, цуял цуязда хадур рачӀулел къачӀарал малаикзабаздалъун, ай, цинги гӀуцӀарал, яргъид гӀуцӀарал малаикзабаздалъун. Ал-Имамул Бухарияс СахӀихӀул Бухариялда жаниб рехсулелдасанги ккола, аварагас аби, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьав вугила Жибрил, жинца жиндир чуялъул чӀулухъ жуги ккун жив вачӀине вугев, жинда кинабниги цинги рагъул алат жинда тӀад вугевин абун. Ва гьаниб цо-цо востоковедаз абулелдасан ккола гьадинан, гьебила малаикзаби рукӀичӀила. Гьел рукӀанила духовный, ай цо жаниса цинги цо хӀалин абун. Гъодинал жал рицизе лъугьула гъол. ХӀакъикъаталда кӀалалъ букьа-букьараб чияс бицизе бегьула. Букьа-букьараб. Амма бицун гъоб чӀезе ккеларищ? ГӀарабаз числительное гӀадад рикӀкӀен хӀалтӀизабуларо, гьединанго гӀурусазги батӀалъи гьечӀо букьараз, англичанал рукӀа, французал рукӀа, рикӀкӀулеб жоялъего руго: цо ручка, кӀиго ручка, лъабго ручка, ункъо ручка, щуго ручка. Гурищха? Жаниб бугеб духовный жоялъе цо, кӀиго, лъабгойилан рикӀкӀен букӀулеби? Я, букӀулар. Гьелъ Аллагьас абида بألف, 1000 абидал гъов ккулан, хӀакъикъаталда востоковедаз гьабулеб магӀна гуро бугеб. Гъов ккулан, хӀакъикъаталда загьиралда бихьулеб куцалъ гъол малаикзаби жал рещтӀи щибабизе, ай кумекалъе асхӀабзабазе. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. Ва гьеб щвезе кканани малаикзабазул къуват, нилъ рукӀине ккола щиб абулеллъун, гъолъие нилъ мустахӀикъаллъун, мустахӀикъаллъун. Цинги гъоб щвезе кканани гӀалимзабазе рольги кьезе ккола. Цинги гӀалимзабазе воляги кьезе ккола. Доб ГӀиракъ кверде индал Америкаялде гъуркье анкьго къоялда жаниб. Кинабниги гӀараб улка букӀана шокалда. Долдаса цере рихьизарулаан цинги цо спецназал абулел чи, харулел, кӀанцӀулел, цо гӀиялъе жо тӀутӀулел, чӀагояб цинги дов чӀамулел, гьазила гӀадлан пасат гьабулин абун, дов камераялъ гӀемер жо бихьизабула, гьал журналистал, гӀемерисел гӀадамал махсараде кколел чи руго, бичӀчӀулеб бугила? Махсараде кколел чиха. Анкьго къоялда жаниб квердевле хӀукуматищ букӀулеб, 30 гӀадинасеб суналъ Вьетнам багъараб маха гури бугеб? Щибха ккараб жо? Щиб ккараб жо? Суалха. Ккараб жоялдасан ккола тӀоцебесеб эргаялда ГӀиракъалда тулел чи министр обороны те, цинги машин бачизе гурони лъаларев чи, фуланав, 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 фуланав агьлу хал гьабун тунгутӀи. КӀиабилебги ккола хӀакъикъаталда полный куцалъ гӀалимзабазе воля кьунгутӀи общий халкъалда жаниб иман лъезе. Об иман гьечӀеб мах гӀадамал лъугьула рича хисуличилъун. Рича хисуличилъун. Иманалъ гурунани ватӀан цӀунуларо. ХӀуббул ватӀан минал иман абула, ватӀан букӀи иманалдасан. Иман гьечӀунани гъов чи вукӀула, ватӀанги бичун цо Швейцариялде ине щвеларудайин абун. Гурищха? Швейцариялдеха. Нилъеца хутӀараб Швейцария нужее тӀасияб дарсида бицизе тулев, иншаллагь рахӀман, гӀурму кьун бугунани. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.